Batu, kén kadén tanah, sing kena ben. krama. Duh, gaé masih ngidingang gaya dari dulu. Inilah gambaran masyarakat Desa Serayu. Bercocok tanam tidak bisa. Bahkan untuk mencari air dengan begitu jauhnya berjalan. Nah, melahang, melahang. Jani kéngkénang men madaya, jani melahang hitungan malu jani. Yén kéné panas mudah, panas keras. Melahang jani matur ring jero bendésa kéto. Mapan iraga ngelah ada jero bendésa, ngelah panglingsir. Nah, benar tuh, benar, benar. Jani aturin jero bendésa, pang Ida mikayunin ada gumine kéné. Nah, jalan, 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 jalan. Dan masyarakat pun sepakat untuk menghadap di jero bendésa, menyampaikan kesusahan masyarakat. Yo, yo, yo. Ya, mantep, umah. Yén kadén umah jero bendésa, yén kadén umah tiang itu sing kena. Ori wijil sira bendésa Serayu. Umawas-awas. Rika tanané tanang pangadila. Mikin-kin monas. Sira saksana lumiwat sira. Wah. Ulih joh ngenah marérop. Ada nyama brayané lakar teka mai. Cicing pada magénggang. Kedis pada uyut. Inah. Ada cihna néné sing beneh. Nah, nah, nah. Nyén, nyén né. Aduh. Nawegang, nawegang titiang jero bendésa. Nawegang, nawegang titiang, nawegang titiang tangkil pacang matur. Iya. Ni cai petani jak makejang cutet ni keliang pekasihé, keliang subaké. Men kénkén dadi makeruyuk godél. Nembé cai teka mai. Apa ada lakar satuang tekéning bapa? Lautang, lautang bena nyatua. Inggih nawegang jero bendésa. Titiang matur ngaturang indik kawéntenan nyaman-nyaman titiang. Puniki kapanesan. ring jagat raya. Wénten saking kudang bulan awi, nénten ja wénten sabeh. Tanahé kantos engkak-engkak, ulian ipun panes kebara. Madadajukan ten nyak mentik. Batu, tanah, sampun ja padeh, wau tumbek kén kadén tanah, kén kadén batu. Dagangé taler méweh. Sedeng-sedeng dagang pedagangan tiangé pun samian. Wah, mirip bos panes sing ngranang sing kedune. Wah, yén kéto. Irika ri angen-angen ke sira bendésa Serayu. Pacening. Kéné nyenah. Bapa mung dadi bendésa dini. Nak nu nyén guminé kawiwunang bendésa anaké agung. Jani melahan. Kadané nilang bareng-bareng aturang kéné Ida Anaké Agung ditu di Puri Karangasem. Inggih, jero bendésa, yén sapunika ngiring-ngiring raris pamarga titiang ngiring, titiang ngiring. Nah, yén kéto jalan bareng-bareng matur kéné Ida Anaké Agung. Dan akhirnya, Ki Jero Bendésa bersama rakyat menghadap Raja Karangasem. Inggih sapunika kawéntenan para petani irika ring jagat Serayu. Wananu dari wikil patih sira. Pada wénten ing puri Karangasem, paman tiang, adi, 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 adi. Mun kénkén marasa sesukat beli kelawan adi. Nyat pada dadi patih beli adi. Nawegang beli agung. Samian, samian jagaté pada sutrepti. Sada musuh, sada ngumpul. Nah, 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 nah. Yén kéto lanturang, lanturang jalan, tangkilin Ida Anaké Agung. Raris beli raris. Nawegang Ratu Déwa Agung. Durus melah. Ratu. Cerita yang sané mangkin. Irika. Ari wikil sesira. Anak Agung Anglurah Karangasem. Medal kajantosang panjak sami. Luir Sang Hyang Sakti. Tumedun. Ing kalih paseban sumbare, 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 iyo. Nini jani melahang tegak pamani lakar mireng ada di taman gelah. Durus, Ratu Déwa Agung, durus. Napi wénten pacang dados wacana? Durus saputin titiang wacana. Paman. Disubané prasida gelah nyidang ngalahang Datuk Selaparang ditu di Lombok. Ada jani sadnyan gelah nureksain guminé. Caritana. Ari wikil palewaran. Aduh manisné pipi Sujena. Pada angkolan munding kunang wirasuri. Paparang melawan jarakan. Dan para dayang merias permaisuri Raja Karangasem. Aduh manisné pipi Sujena. Kudu dalam lah mangké Makelo beli sing jemang temu ngajak ati. Ulian besi beli ngurusin nyama beraya. Jani dalam Adi sayang kenyem manis gegine gingsu. Kénkén. Dadi tanpa wangsit paman ngrauhin gelah. Pang tangkil mai ka puri. Ainggih, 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 yén wantah sampun wénten lugra Cokor Déwa. Marayane layon ning Pemekas, Pemekas layon. Aduh. Paman, paman. Bendésa Seraya. Kénkén. Dadi salah paman teka tangkil mai ka puri. Nah, jani kéné, Paman. Pang sing atur pamané pangandikan gelahé saling priwat. Apa tetujon gelahé ngadegang paman bendésa, dadi bendésa di Seraya? Sing pang paman. Raja memerintahkan di Bendésa Seraya. Ngiring mangkin sareng sami mangantosang sepeng rauh Ida Anaké Agung. Irika warnané ri pamargin sia sangat. Ngiring kakapisangan bendésa Serayu. Paman, né suba neked di Taman Ujung. Tur tingalin tetangunan gelahé, telah tulinggah. Saking mulané, bi masih macanda ngajak timpal-timpalné ia pada matem. Dini ada kedis tawah, Paman, masih pangupapiran gelah selaku raja ditu di Karangasem. Sayuwakti, Ratu, sayuwakti. Yén kawéntenan jagaté driki, sayuwakti dis ngulanunin. Sané mangkin ngiring lanturang pamarginé menangkané. Mangda Cokor I Déwa nyimak kawéntenan jagat titiangé. Nah, yén kéto lanturang pajalané, Paman. Paman. Ening mirip gumin pamané di Seraya. Dadi panes bara lén ngajak taman gelahé di ujung. Nini tepukin pamané dunia. Inggih, puniki sampun mangda yukti-yukti cingak Cokor I Déwa. Waduh! Ulih Déwa Yadnya nanggung neked ka Buta Yadnya. Ri kita purusarana parhyangan pawongan palemahan masih pang pada nyambung. Inggih. Yén sapunika, yén sapunika, durus Cokor I Déwa ngrereh genah. Malinggih, malinggih Cokor I Déwa. Titiang pajak ngawak. Raja Karangasem sudah tiba di Desa Seraya, sekaligus ingin menyaksikan ritual Gebug Seraya. Raris, raris, puniki Ratu Déwa Agung. Nah, cai, né, keliang subak, né, subak abian dini di Seraya. Kumu, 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 kumu. Kaukin malu. Mirip tetandingan yadnya gebogan suba pragat. Sujati ring Serayu. Jani suba kiriman. Sampun kasinah. Pacang nyubakti nglungsur sih Ida Sang Hyang Parama. Sami kepuk tetamian anak lingsir ngiring sareng sami patut lestariang mangda tetep ajeg nénten ngantos punah. Ring puri. Sami jatmane sami Nah, kumu, kumu, kumu. Guru tegap Bendésa Seraya. Om Kesama Swama Mahadewa. Sarwa prani kita mamuja sarwa pabaya. Walaya Sada Siwa. Nah, suba nedun pican Ida Betara. Lang jalan lungsur ningang penemu. Kendar marmani. Acarya sira Bendésa Seraya, garjita swasira, mapan sampun luir katedun dening Kang Hyang Nana. Melahang jani suba kawitin kebuke. Nyén lakar kapertama makebug. Nyén dadi saya. Jani suba sinang Ratu Déwagung, durus Cokor I Déwa nyingak. Semalika nyén lugra ring kaula luwih. Nyama-nyama braya malah jak-jak. Jani suba pimpinan, nyén jani patut lakukan keduge. Nah, mai, mai, mai. Yo, cai, sap, mamitang lugra, kén Ida Anaké Agung. Lautang mabung, lautang lugra di dia. Nah, lautang, lautang, lautang. Kénkén, lautang, lautang. Masih meriah. Wah, ramé, gogongé. Masih meriah. Sekenan magebug, mangkanti seken, timpalé telu. Raméang Suryati. Bang Seken di, Bang Seken di. Jungwin, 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 jungwin. Nah, gitu. Sing dadi magedeg-gedegan, nah. Tentu anggona dadi musuh nak mula iraga nglungsur. Pasuécan bangé madasar ban magebug, bang seken ada kanti masatu. Bang kanti nyerengkét ketiga. Nah, gitu semua. Bin, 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 bin. Iya. Iya, iya, iya. Wang gitu sih. Nah, ada kamu. Ada kamu. Ini sih, Maya. Bin, bin, bin. Surya. Umojab ka sira samatra, paman-paman bendésa Seraya, apa kéto gelah? Dadi rasa onén telagan gebugé upa puun ujang paman, melahang, melahang beneng irengan. Panjak-panjak gelah nyaman-nyaman pamané dini magebug. Ngitunian ada uba kanti matatu, ada kanti gedih nyrekek. Ento waluyané tanah pamané di Seraya dini suba teletakin telentukin kemalain ben getih jelema. Dadi ada sadnyan Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas Ida Batara Wisnu, lakar ngwangsuh jagat pamané, pang nyak mawali suci, madasar ya wénten ujan. Ujan itu satmaka ngwangsuh jagat pamané suba kelem tusing ten getih. Dadiné gebug itu suba ngranayang waluya cara ngundang ujan, Paman. Buina pisaman gelah néné nomor dua. Paman, Brata Siti Bala Sentanan Paman. Pianak Paman cucu kupi jak makejang dini di Seraya. Pang terus ngwarisin nyungkemin né madan budaya magebug. Duaning ulian budaya néné suba mabukti jaya nyidang ngalahang musuh. Jaya dini sekala nyidang nyengkepining ngawinin jagat pamané landuh kerta raharja suka tanpa wali duka. Ratu Agung. Iriki ring Siwa Dwara pundut titiang pangandikan Cokor I Déwa. Nah, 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 nyama-nyama masih jak makejang. Suba pedas pada cai nyai mireng pangandikan Ida Anak Agung. Sané mangkin mapan sampun wawasana puput. Suécan Cokor I Déwa lungsur titiang, raris titiang aturin Cokor I Déwa mawali ka puri, titiang pacang muputang pidabdabé iriki. Nah, yén kéto, melahang, melahang ngemit pangandikan gelah Paman, jani gelah lakar mapamit ka puri. Inggih, nurut-nurut mamargi Ratu Déwa Agung. Irika mawali sesira kang ada nginiring pati. Oh, Acarya! Patita jagat Seraya. Oh, di kahanan di kandang bendésa Seraya. Nah, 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 nah. Nyama braya jak makejang. Suba cinayang kai pasuécan itu. Kanti guminé jani dini sukun di Seraya. Ulian pangandikan Ida Anak Agung. Cai masih suba makejang pada jalan-jalan jani dablabang. Amuné malu pakinkin gebug Seraya né. Irika sesira bendésa Seraya. Wasita. Resah lawang alam waspada. Om Dewa Suksma Parama Acintya ya nama swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om.